Yorajil, hermanos, ma ba la sk'an atalikix a te tak'ine. Entonces teme ya kich'tik talel ta jkuxlejaltike, kermanotak, ma ba ja'an ok'o yalbebel sk'oblal te mach'a ma to ba talem ta stojol te Diose, kermanotak, sino que ja'an ok'o yalbebelotik jk'oblaltik te bin ut'il k'alal ya sta yorajil te ya xtal te Kajwaltik te ya x-ik'awan ta pas k'ine. Ay la me bayelotik ta tul te li' ayotikix ta yutil sna te Diose, te ma ba chapalotik a te k'alal ya sta yorajil te nujpunele. Amén. Ma jna' teme ya xchiknaje. A mí me impacta eso, amado hermano, porque dice en el verso 3 en Mateo capítulo 22, porque habla: cuando ya estaba listo el banquete, envió a sus sirvientes, dice, a llamar a quienes, no a los que encontraban en la calle, más adelante sí lo hizo, pero no lo fue a llamar a aquel que no sabía que iba a haber fiesta, sino que mandó a traer a los que ya habían recibido invitación. Entonces quiero entender, amado hermano, que no fue a llamar a aquellos que no sabían de tal fiesta, sino que fue a traer los que habían en alguna ocasión recibieron la invitación para esa boda. Pero en su momento se negaron en venir, pero ya sabían de esa boda, amado hermano. Entonces, kermanotak, k'ux oboj jbajtik, chajpa me jbajtik jiche, kermanotak, yu'un manchuk me k'alal ya sta yorajil te ya xtal ta pasauk ta mandar o ta cuentainwanej te Kajwaltike, manchuk me ja'uk te ya kaltik ma jk'an o ma ba chapalokotik a te k'alal ya sta yorajil te ya xtal te nujpunele, amado hermano. Amén. Entonces ya ka'iytik ta profecía te naxe. Es necesario te ya jchajpan jbajtike. Es necesario te ya jk'ambeytik te Kajwaltik, te ya ya'botik te Ch'ul Espíritu yu'une, xchi te profecíae. Porque ja' la ya jun requisito te ya sk'ambotik te Dios para que yu'un ya x-ochat a te ta nujpunele te xchie. Pero ja' xan teme ma to kich'otik te Ch'ul Espíritu yu'un te Diose, ya la ba x-ochotik a te ta k'ine, jalbeyel, ma ba chapalat yu'un te nujpunele, xchi la me jk'oblaltik. Nax la yal ta profecía. Y ya kiltik ta sjun te Diose. K'alal bajt ta ik'el talel te mach'a ya'iyejix a te ay te pas k'ine, ma ba talik, xchi. Jich ya yal. Entonces envió a otros sirvientes a decirles: la fiesta está preparada, se han matado los toros y las reses engordadas y todo está listo. Vengan al banquete. Segunda llamada. Pero las personas a quienes habían invitado no hicieron caso y siguieron su camino. Uno se fue a su granja y otros a su negocio. Otros agarraron a los mensajeros, los insultaron y los mataron, te xchie. Te k'alal xchi te Kajwaltike, la yak' la stikon ta ik'el te ya xtal te mach'a ya sk'an yo'tan te ya xtal a te ta nujpunele, ma la sk'an atalik. Pero te Kajwaltike como lom lek yo'tan, bajanik xan ja'at ma xbatix, la stikon yan a'bat yu'un, bajan ik'a talel, xchi. Como ya me xjajchix te k'ine. Pero bila la spas te mach'a bajt ta ik'el talele, ja' te ya yal te bit'il a te jo'one ma xju' ku'un ya xbojon a te ta nujpunele, ya xbojon ta yilel te banti ay jchan jbajlam, te xchie. Ya xbojon ta yilel jmut, ya xbojon ta yilel jts'i, ya xbojon ta yilel jwakax, jkawu, ya xba kil jchan jbajlam, ja' yu'un ma xju' ku'un, xchi te winike o te antse. Ay la mach'a la yal: a te jo'one ma ba xju' ku'un ya xbojon a te ta k'ine, melel ay jnegocio, ay jtienda, ay jchonbajel, ja' yu'un ma ba xju' ya xbojon a te ta banti ay te we'el uch'elil te yu'un pas k'ine, xchi laj te yane. Pero ay la mach'a la sut, xchi, te bit'il la bajt laj ma la sk'an te ik'el ta k'ine. Ay la mach'a ba stsak sba ta utel sok o ta yut sbaik, ta utan ba, ma jna' bit'il awalik ta tseltal. Y hasta que la smil sbaik tey a. Ma la sk'anik te tal ta pas k'in ta stojol te Diose, ta muk'ul ajwalile. Ja' bajt spasik te bin la sk'an yo'tan te sbak'etale, te bin la smulan yo'tan te sbak'etale, xchi te sk'op te Diose. Y entonces te muk'ul ajwalil, xchi te ya yalbotik ta verso 7: Ilin ta tulan, xchi, la stikun soldadoetik yu'un y bajtik ta miltiklanel te mach'atik a te ma la sk'anik talik a te ta k'ine, xchi. Pero y la yalbe te j-a'batetik yu'une: Bajanik jiche, xchi. Ik'an ik'ajik talel spisil te mach'a ayik ta esquinajetik, ta callejetik, ayik ta paxyale, ja' xawik'ikix tal abi, xchi sk'oblalik. Y jich la spasik. Pero bi yu'un te jich nok'o jnopbeltik ta ora ini, kermanotak. Ja' nax ya ya'botik kiltik a te bin ut'il te k'alal bin ora ya x-och ta cuentainwanej te Kajwaltike. Ay la me jich ya xk'ot ta pasel. Te bin ya sk'an ya jpastik te jo'otik te ya kich'ojtikix te invitación yu'un te nujpunele, kermanotak. Ja' te jmajlitik sokuk spisil ko'tantik, k'ajk'al ajk'abaluk nok'olotik ta smajliyel bin ora ya xk'ot sk'ajk'alel te k'in te la awa'iyix, te ya yik'at a te Kajwaltike, ma jna' awa'iyej bal te invitación, amado hermano. ¿Cuántos saben que el Señor nos ha invitado a esas bodas? ¿Ay mach'a ya'iyejix? Chi'uktut che oxeb te yantike awa'iyej balix, amado hermano, te k'alal ya xtal te Cristo, te ja'at te la awalix ta awe, te awik' ta awo'tan como muk' ajwalil awu'un, k'alal ya xtal xan te Kajwaltike, ya x-ayin ta tokal, ya awich' jachel bahel teme kuxulat oje te ya xbahat ta banti jun tokal te bima de Cristo te sbihile, y te ya ataj aba sok a te Cristoe, amado hermano. Teme awa'iyejix, k'ajk'al ajk' abaluk me jiche, chajpan jbahtik, ka'betik yipal jiche, amado hermano, yu'un k'alal bin ora ya sta yorahil, la me stahix yorahil te k'in teme xchi jk'olaltike. Manchuk me jo'okotik jk'olaltik, ya to xba kil jchan jbalam, ya to xbohon ta yilel te jbiluke, ya to xbohon ta bin spasel xchi'uk, manchuk me xchi'ukotik, kermanotak. Amén. Ja' yu'un jich, amado hermano, Diosuk me ya skoltayotik ja' sakube k'inal ini. Diosuk me ya skoltayotik ta pajal o ta jpisiltik, porque te Diose nok'ol to me ta k'op ta jtojoltik. Ya kiltik te bin ya yal ta verso 3. La stik'un bahel te j-a'batetik yu'un te xchie. Ta yik'el tal mach'atik ik'bilik ta yilel te nujpunel, pero ma la sk'anik xchi. Ja'at te la awik'ix ta awo'tan te Cristo, o jo'on te kik'oix ta ko'tan te Cristoe. Ka'yejtik me ix abi jiche te jun k'ajk'al ya xtal te Cristo, ya xtal xnujpun sok ja'at. Ay hermano, pero bit'il ya xnujpun sok jo'on te Cristoe si winikon, ay wan xchihotik. Pero na, amado hermano, te bin ut'il ta skuenta espiritual te iglesia ja' jich bit'il k'ohem te bit'il jun ants, y te Cristo ja' winik te ya xnujpun sok te iglesia te ja' snovia ta hasta ora ini, kermanotak. Ja' yu'un ya sta yorahil jiche, ya me yich' pasel te nujpunele, pero te chapalukotik ta jpisiltik a te k'alal jich ya xk'oht ta pasele. Amén. Chapalukotik me a, jchajpamej jbahtik jiche, te bin ora ya sta yorahile. Bin ut'il ya jchajpan jbahtik. Bin ut'il, amado hermano, te ya kak' jbahtik ta chajpanele. Amén. ¿Cuántos han recibido una invitación así, ya en vida real? ¿Cuántos han recibido alguna invitación en alguna fiesta? A veces ay melel. Gloria a Dios. ¿Y cómo se pone uno? Bin ut'il k'alal ay mach'a yik'at ta banti, hermanos, mero stse'ej ko'tan teme yak ak'an ya ajokinon ta banti tey k'ajk'al abi xchi. Bi yu'un, hermano, xchihotik ta sojk'oyel ta ora. Es que yu'un ya jpas k'in, y bin k'inil xchihotik, primero bin k'inil. Ay ya xlok' cumpleaños, ay xchihotik por decir. Ora ya jpastik pensar, ay mole, ay ch'in refresco, ay we'el uch'elil abi, y bujts'an k'inal ya ka'iytik. Pero k'alal ya sta yorahil te k'ine, amado hermano, bin yak apas. Yak awa'iy nuxel, ya x-atinat, yak ach'al aba. Yu'un ya xbahatix a te ta k'ine, ma jichuk ya apasik. Cuando alguien nos invita, amado hermano, en alguna fiesta, primero, ¿de qué fiesta vas a hacer, hermano? Un cumpleaños. Oh, y luego nos imaginamos, va a haber mole, va a haber refresco, y va a haber pastelito y algunas otras cosas, porque hay hermanos que salen con cada sorpresa, ¿verdad? Luego nos alegramos y esperamos que llegue ese día. Y cuando llegue ese día, ¿cómo nos ponemos? Nos alistamos a muy buena hora, nos echamos un baño ruso, aunque sea, porque pues a veces el tiempo nos gana. Un bañito ruso, entras y sales del otro lado y te vas, pero bien peinadito y cambiadito, porque vas a una fiesta. Así de jich la ya sk'an ya jpastik ejuk, kermanotak, ta smahliyel te bin ora ya xk'oht sk'ajk'alel te k'in yu'un te Diose. Pero bin ut'il ya xk'oht ta jkuxlejaltik te chaj, ya xk'oht ta jkuxlejaltik espiritualmente te yak ach'al abaje, te ya xnuxinate o te ya x-atinat o te yak apok abaje o te yak achajpan abaje, amado hermano. Ja' te k'alal bin ora te ya yalbotik te sk'op te Diose, ja' te k'alal ya xtalotik ta snopel te sk'op te Diose. Te jujun vuelta te yakat ta talel ta stojol te Dios, ta sk'ayojtaybel sbijil Kajwaltik, ta yich'el ta muk' sbijil Kajwaltik, ta snopel te sk'op te Diose, nok'ol awak'bel aba ta ch'alel, nok'ol awak'bel aba ta chajpanel, nok'ol awak'bel aba ta tesel te awalajole, yu'un yak xawich'be chajpanel como ik'bilatix a te ta jun boda te banti yakotik ta bajele. Amén. No sé si me entendió en los que hablan tzeltal, pero, amado hermano, ¿cómo nos vamos a preparar en el ámbito espiritual? Estamos invitados en las bodas con nuestro amado. Aunque usted no diga amén, estamos invitados porque ya aceptó a Cristo. Pero, amado hermano, el Señor nos decía en la profecía: "Cristo viene pronto, pero es necesario tal cosa", dijo el Señor. Pero ¿cómo vamos a poder lograr obtener lo que Cristo quiere que tengamos como requisito para que cuando llegue ese día de las bodas seamos bienvenidos delante de Él? Es cuando vengamos a la iglesia a congregarnos. Es cuando tú vienes a la iglesia a recibir de la palabra. Es cuando tú vienes a la iglesia a cantar, a adorar y glorificar a tu Dios. El Señor en ese momento te está preparando, te está adornando, te está peinando, te está haciendo más hermoso de lo que estás, porque vienen los días de esa fiesta. Pero ja' xan teme ma ba ya xtal apas aba congregare, amado hermano, bin ut'il yak awich' ch'alel, bin ut'il yak awich' xchajpanel, bin ut'il yak awich' tesbeyel te awalajole, bin ut'il yak awich' ch'albeyel te awalajol yu'un te ya xbajatix ta nujpunel sok te ajwalil awu'une. Teme ma ba ya xtal apas congregare, ja' yu'un bayel sk'oblal, kermanotak, te ya jpastik fuerza te ya xtalotik ta snopel te sk'op te Diose. Como na'a me teme ya awich', aunque ma ya awa'iy, yakat tesbelat awalajol te Kajwaltike. Ayer incluso, amado hermano, te Kajwaltike, bueno, la xch'alonkotik te mach'a jaytul jul ta lok'ale. Y te mach'a ma jul ta lok'ale invitado, hay 15 días, hay discipulado. Vení, venga, amado hermano, vengámonos, hagamos ese esfuerzo en venir. ¿Y sabe por qué? Porque ahí es donde el Señor nos está peinando, sin darnos cuenta nos está adornando, sin darnos cuenta este pelito no debe ir ahí, tiene que salir, estas cosas no debe de ir, este sí, nos está preparando, amado hermano. Ja' yu'un jich, kermanotak, talukotik. Aunque la carne, amado hermano, yo le decía a mi pastora en broma ayer, te toca, me dijo. Ay, pastor, es que yo quería agarrar mis vacaciones, le digo. Es que mi cuerpo no está al 100. Emocionalmente no estoy así, le digo yo, pero voy a ir, porque mi cuerpo quería dormir, descansar y todo, por muchas cosas. Pero ay kon ta jnaje, ma ba xcha'juk ku'un te ya xwayone, porque ma k'ajemon a, pero ja' lek te ya xtalotik ta snopel te sk'op te Diose, porque de esa manera te Diose yak xchajpanbelotik, amado hermano. Nok'o xch'albelotik yu'un k'alal ya sta yorail jiche te ya xtal te k'in te banti ya x-ik'ototike, kermanotak, ch'albilatix a, sin que la awa'iy bin ut'il ch'albilat. K'alal ya xkich'tik jalbeyel sk'op Dios, yak awich' jalbeyel bin a te leke y bin a te ma lek ta pasele, bin lek yo'tan Dios yu'un y bin a te ma lekuk yo'tan Dios yu'une. Pero banti ya kiltik ta sk'op Dios, kermanotak, ja' tey me yak awich'be ch'alel a, tey me yak awich'be pasbel preparar yu'un a te ya xbajat te ta k'ine, kermanotak. Amén. Ay ya kiltik te ta sjun Salmo 34:11, la'ik, xchi, kal jnich'nab, aybon awa'iyik jk'op, xchi. Ya ka'beyex anopik yich'el ta muk' te Jehová. La'ik, xchi. Venid, hijos, les voy a enseñar cómo honrar a Dios, dijo aquel siervo. Imagínese usted, amado hermano, ¿dónde vas a ser preparado, iglesia? ¿Cómo vas a ser preparada, amado hermano? ¿Cómo vamos a ser preparados para esas bodas del Cordero? Es que nos dejemos o aceptemos la invitación, porque nos están llamando. Vení, venga, que te quiero enseñar cómo vas a honrar al Dios. Hay una versión, amado hermano, a ver si lo encuentro rápido. Gloria sea al Señor. ¿Y sabes quiénes son los que Dios ha puesto para que nos preparen, amado hermano? ¿Sabe quién es tu maquillista? Ya bal ana' mach'a te ch'in maquillista, como ya kiltik, kermanotak, te mach'a ya xbajtik te ta pas k'ine, ay ya yak'ik ta tesel te yalajol te hermana antsetike, ja' lom bayel ya xch'al sbaik. Ya yak'ik ta tesel te sjolike, ya yak'ik ta muruxtayel te yalajolike, ya yak'ik ta ts'otel, ma jna' ya sjalik sjolik, ma jna' bit'il ya awalik ta tseltal te ja'exe. Pero, amado hermano, ya sleik mach'a xch'alotik yu'un. Bueno, ja' nix jich'ek te winike, porque ma ba ya sk'an ya xbajt ta jun k'in teme jich to sp'atil te sjole, ya yak' ta set'el. Pero ana' mach'a ta skuenta espiritual, Dios ya'beyotik jtul jpastortik, kermanotak, yu'un ya xchajpanotik, yu'un ya yak' jnoptik, yu'un ya ya'botik kiltik bin a te leke, bin a te ma lekuk ta skuenta te sk'op te Diose. Amén. Ja' yu'un jich, kermanotak, te Diose lom k'ux a ta yo'tan. Amén. Te Dios k'uxotik ta yo'tan, porque ay kil te mach'a xnujpune, ay mach'a ya xnitot talel yu'un ya x-ak'ot entregar. Y ya bal ana' mach'a te ya snita talel te k'alal ya sta yorail te nujpunel yu'un sok te Cristoe, ja' te apastore. Ya snita talel: Kajwal, li' ay ja' jkerem ini, y ya yak'at entregar. Bi ja' xan teme mayuk apastore, Ja' xan teme mayuk te mach'a ya yak'at entregar, hermano, bin wan xchi ya xk'oat a te ta banti ay te nujpunele. Ah, es que ma la jk'an la jkak' jba bajo cobertura, este, talon jtukel, xchiat bal ya xk'oat. Ma spas, kermanotak. Ma spas te atukel ya xk'oat. Tiene que ay mach'a ya yik'at bahel, ja' yu'un teme ay to mach'a li' ayotik ta yutil te na yu'un Dios, ja' sakube k'inal ini te ma to ba apasoj reconocer a cobertura, hermanos. Úrgeme. Urge teme awan ya awalik, pero bin ut'il ya jpas reconocer cobertura. Te yak awal te bit'il ja'ix jnajil to y ja' jpastor. Porque ta jun tiempo, amado hermano, este, como bayel k'ax swokol ja' iglesia y to, ay bayel vuelta ay pastor ta iglesia. Sí ay pastor, pero ja' pastor bal. Porque es diferente, amado hermano. No sé si me, a ver si no me salgo de una vez de donde estoy. ¿Cuántos reconocen que el pastor Víctor es nuestro pastor? Porque muchas veces, ah, sí, el pastor Víctor predica el domingo mediodía, escatología, martes, jueves y discipulados. Sí, es pastor Víctor. Pero te pregunto, ¿es tu pastor? Teme jich, hermanos, gloria a Dios, porque ayat ta cobertura abi. Porque teme ma'uke, amado hermano, mach'a yak'at entregar, mach'a ya spasat presentar te k'alal ya xnujpunatixe. Ja' yu'un yak yalbel ta salmo ini: La'ik jnich'nab, xchi. A'ybon awa'iyik jk'op, ya ka'beyex anopik yich'el ta muk' te Jehová, te xchie. Vengan, hijos míos, y escúchenme, y les enseñaré a temer al Señor. Así es que, amado hermano, ayer nos estaban peinando así. ¿Cuántos recibieron su peinada ayer? Con hermano Juanito nos estaba haciendo unas bromas hace rato. No, no, o sea, unas bromas así. Yo en alguna ocasión miré un, saber cómo se llama, un programa donde le peinan así primero, le quitan su gorrita, le empiezan a peinar y pi, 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 algo así, le suenan así, porque pues se equivocó. Pues, pero amado hermano, el Señor nos ama tanto y que nos está preparando. Nos ama tanto y nos dice dónde estamos mal, aunque quedamos colorado, más colorado que otra cosa, hermano. Pero bayel mach'a yalik, ja' lek te ya stsajobat jts'ine, o te bit'il ya xbaat stsajobat sbajtel k'inal ta infierno, te xchi. Ja' lek te yak awich' jalbeyel, hermano, ma jichuk pasel ya sk'an a me bit'il apase, te xchi, tu tsaj te achikine, xchik'inat yu'un. Pero ja' mejor, hermano, que te bin ut'il sbajtel k'inal ya k'uxuxin awe ta banti ay te castigo. Ja' yu'un ya yal, la'ik, xchi. Ay awa'iyik te jk'ope, ya ka'beyex anopik, y wojel la kich'tik nojptesel cómo tenemos que alabar a Dios, cómo tenemos que adorar a Dios, cómo tenemos que buscar del Señor. Nos estaban enseñando y después, amado hermano, y es que se fue bien hermoso ayer. Si quiere usted saber qué pasó ayer, venga dentro de 15 días y se enterará usted. Pero tal vez ya no pase lo mismo, ¿verdad? Pero ayer sí fue bien bonito. Sin luz, pero Dios es bueno. Amén. El cuerpo dice: "Vámonos mejor, pastor, solo oremos, pastor, mejor vámonos". Pero estuvo bien bueno. Pero te sk'op te Diose ya yal, la'ik ya ka'beyex anopik te yich'el ta muk', o te bin ut'il yak apasbeyik te yich'el ta muk' te Kajwaltike, te xchi. Porque ja' jich pasel ya sk'an, te xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Amén. Te bin ut'il te na'a me, te bin ora ya xpas awantaj mandar Kajwaltik, ja' jich te bin ut'il te jun muk'ul ajwalil la ya'iy ik'aw ta nujpunel yu'un ya xnujpun te snich'ane, te xchi. Pero amado hermano, la kalix bin ut'il o bin ya sk'an yu'un ya x-ochotik a te ta nujpunele, ja' te yak ach'uun te ik'el yu'un te Diose la. Requisitos para entrar en las bodas es que usted y yo, amado hermano, estemos anhelando el oír del Señor, la voz del Señor. El pastor nos invita, vengan. Pero es Dios el que está hablando a través de nuestro pastor. ¿El por qué? Porque nos ama tanto, amado hermano. Pero ya yalbotik te sk'op te Dios ta banti jun Salmos 46, verso 8. La', xchi. Ilawilik te a'teliletik yu'un Jehová, xchi. Ja' te jinel te yak'oj ta k'inal, te xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ya sk'an ya jtajtik ta ilel te ya'tel te Diose, amado hermano. Ya sk'an ya jtajbetik ta ilel, manchuk ya xch'ay ta ko'tantik. Te k'alal ya xk'ayojinat ta tulan ta yich'el ta muk' te tseltal. ¿Qué te motiva? ¿Bin a te o bin ut'il a te ju' awu'un te tulan ya xk'ayojinat ta stojol te Diose? ¿Bin ut'il a te juntúul, xchi te sk'op te Diose? Ta sla juntúul spisil lekubik ta chamel. Pero jtuul xanix, xchi, te winike sujt talel ta yalbel wokol te Diose. Teme jo'otik jk'oblaltike, amado hermano, wokolyal Dios te ja'at, teme ja'at te jtuul te tal awalbex wokol Dios yu'un te bila spasbat ta akuxule, wokolyal Dios. Ma me xch'ay ta awo'tan jiche. Ma me xch'ay ta awo'tan bin a te la spasbat o bin ut'il la sk'uxultayatix jiche te Kajwaltike, sino que k'ayojtaybeya me spisil ora te sbijile. A muchos de nosotros hemos visto la mano de Dios. Y eso nos debe de motivar, de inspirar, de empujar, amado hermano, de seguirle alabando a Dios, amado hermano. Aunque con lágrimas, aunque con que ma xju'ix yu'un te abak'ete, pero jocha talel aba, hermano. Porque la ma me xch'ay ta awo'tan te jun k'ajk'al te necesitado ayat aje, la skoltayat te Kajwaltike. Tan solo esto, amado hermano, estaba yo destinado a ser matado por mis pecados. Pero Él se fijó en mí, o Él me vio con ojos de amor, sin merecerme. Entregó su vida. Con eso, amado hermano, que le alabemos, le glorifiquemos a Dios. Para que vengamos y le digamos: Señor, aquí estoy, en gratitud por lo que has hecho en mí. No por lo que Él te da, porque a veces, amado hermano, k'alal bin ora ya kich'tik ta muk' Dios por lo que me dio dinero, hoy voy a alabar, y si mañana no me da, voy a dejar de alabar. Ma'uk, sino que kich'tik ta muk' spisil ora, xchi, ja' yu'un ya yal: La'ik, ilawilik te a'teliletik yu'un te Jehovae. Ya jna' te bayel mach'a lekub ta chamel yu'un te Kajwaltike. Ya jna' te bayel ta tul ants winik lekub o poxtayotikix yu'un te Kajwaltike. O ma jna' banti ayat, amado hermano. Te jo'one bayel wokolyal Dios, kermanotak, bayel banti la ya'bon kil yutsil yo'tan te Kajwaltike. Laj te jnae, la awa'iyikix. K'ajk' te jkarroe, la awa'iyikix. Tsajk ta chamel te jkereme, la awa'iyikix. Tsajk ta chamel te ch'in antse, skul ta ma ba x-ayin sk'oblal porque k'ux obol sba te snan te k'alal swoloj ae. Pero in ba ay. Bayel ta chajp, amado hermano. Ay xan te ja'ate, banti la awilbey yu'el te Kajwaltike. Ma me xch'ay ta awo'tan, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ja' yu'un Dios ma skoltayotik jiche. La spas ta stojol te ants winiketike, xchi. En una ocasión, amado hermano, una familia empezó a congregarse. Estaba necesitada. Pues en su momento el Señor nos permitió testificar de lo que el Señor hizo en mi vida con mi familia. Venía dos, tres veces y de repente y dejó de venir y me hablaba. ¿Cómo le hiciste para que el Señor te escuchara?, me dijo. ¿Cómo le hiciste para que Dios te ayudara en lo que contaste, lo de tu hijo?, me dijo. Ay, le digo yo, yo solo fui a la iglesia. Yo solo le lloré a mi Dios, le dije. Yo solo le dije al Señor: aquí estoy, Señor, ya no aguanto. Y el Señor hizo la obra. Bin ut'il a te la sk'uxultayat te Diose, xchi, bin ut'il a te la ya'iybat ak'op te Diose, bin ut'il a te la awilbey yu'el te Diose, la yuton. Ay, hermano, la jkut. Te jo'one mayuk bin la jpas, porque te jo'one chopol winikon. Ja' nax boon ta snopel te sk'op te Diose, ta yich'el ta muk' te Diose, la jkok'etay jba ta sk'anel perdón, la jkut. Te la jk'an, la jkej jba ta stojol te Dios, la jkalbe te ma xju'ix ku'un te jo'one. Y te Diose la sk'uxultayon, la jkut. Teme yak ak'an awilbey yu'el euk te Diose, yak, xchi. Pasa fuerza, la jkut. Beenukotik ta slehel te sk'op te, ma xlujbat, la jkut. Y ma jay me la talix. Porque bayel vuelta, kermanotak, te jo'otike ya jk'antik te ya xtalotik yo'tike, yo'tik nix mismo ya kilbetik yu'el te Diose y ma jichuk. Ma ja'uk te bin ora yak ak'an te ja'ate, amado hermano, sino que ja' te stiempo yu'un te Dios bin ora ya sk'an ya spas te ya'tel ta atojole. Ja' yu'un nok'ol yalbel: La'ik, xchi. Ilawilik te ya'tel te Diose, te chajp te bintik la spas ta stojol ants winiketike, xchi. Ay uchi, kermanotak, ma me xch'ay ta awo'tan te ja'ate, te jo'otike, invitado me ayotik ta boda yu'un Cordero. ¿Cuántos aceptan? ¿Cuántos ya te han recibido esa invitación? En la invitación de las bodas del Cordero. Estamos invitados todos. El asunto es que cuando llegue ese día, bin wan ut'il ayotik a. Ya me sk'an ya jchajpan jbatik jiche, kermanotak, te tiempo ay bajt. Pero ya me sk'an ya jchajpan jbajtik. Ya me sk'an te ya yipin ko'tantik slehel te sk'op te Diose, como na'a me teme yak awich' chajpanel a, yu'un wen chajpanbilatix a te k'alal ya sta yorail ya xk'oat a te ta nujpunele. Ma me ja'uk jk'oblaltik te ta banti ta Mateo la jkilbetik sk'oblal: Amigo, ¿cómo es que entraste aquí si no traes ropa, no traes la vestimenta de la boda? Xchi sk'oblal. Ma me ja'ukotik jk'oblaltik, amado hermano, sino que jo'okotik me jk'oblaltik: La' nujpunan, xiuk me jk'oblaltik, kermanotak. Porque te ta sk'op te Dios te ta banti 1 San Mateo, amado hermano, la jkilix te nax ya: Oye, amigo, ¿cómo es que entraste aquí si no traes tu vestimenta? Xchi sk'oblal. Entonces, kermanotak, te ja'at te la awich'ix te invitacione, te jo'on te kich'ojix te invitacione, muk' te Diose, ya ka'beyex awa'iyik te bin la spasbon, te xchie. La' jk'ayojtaytik Jehová sok yutsil ko'tantik. Ak'a jk'ayojtaytik sok yutsil ko'tantik te muk'ul ton yu'un te jkoleltike, te xchie ta Salmo 95:1. Venid, cantemos, xchi. Ak'a kich'tik ta muk' sbiil te Kajwaltike, xchi ta ik'aw. Ay, amado hermano, te jujun vuelta ya xtalotike, jk'ayojtaytik sok spisil ko'tantik te Kajwaltike. Lok'es jba ta ko'tantik, amado hermano, bayel vuelta ya xk'exawanotik. Bin wan ayal te ma jna' k'ayoj te hermanae o te hermanoe o te mach'a ay ta najil ku'une. Ma ja'uk tal ak'ayojtay te awermanoe, sino ja' tal ak'ayojtaybel te kuxul Dios awu'une, amado hermano. Aunque ma ba t'ujbil te kal anuk'tike, ma ba xlok' lek te kal ak'ayojtike, amado hermano, pero ma ja'uk yak ak'ayojtay te mach'a ay ta ats'ele, sino que ja' yak awa'bey smajtan te mach'a la yik'atix a te ta nujpunele, ja' yu'un k'ayojinan. Ja' nax sokuk spisil awo'tan, amado hermano. Ja' nax pasa sok spisil awo'tan. Melel k'alal yak ata wen k'ayoj, la jka'iytik woje, k'alal bin sok spisil awo'tan yak awak' aba ta k'ayoj, tey ya yak'at ta libre a te Kajwaltike, tey ya ya'bat slamalil k'inal a, tey ya spoxtayat ta chamel a, tey ya, amado hermano, bayel bin ya xk'ot ta pasel, k'alal laj bin ora ya xk'ayojinotik sok spisil ko'tantik ta stojol te Diose. Si alguno está triste, alguno está cansado, si alguno ha venido afligido, cuando esté la alabanza, amado hermano, cantémosle. Ay, ¿qué dirá el que está a la par? ¿Qué dirá el que está enfrente? Si esa voz tan, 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 tan. No importa, hermano. Usted cántele. Usted dile al Señor. Porque ayer una bonita enseñanza nos dio el Señor a través de nuestro pastor. A través de la Biblia, amado hermano, nos dijo que en la alabanza es cuando el Señor pelea batallas. Es cuando el Señor te va a hacer libre. Es cuando el Señor te va a dar la paz. Es cuando el Señor te va a dar tu salud que tanto has pedido. Amado hermano, infinidad de cosas el Señor hace en la alabanza. Ay un jpastik, kermanotak. La' jk'ayojtaytik, xchi Jehová, sok yutsil ko'tantik. Sok yutsil ko'tantik. Ja' teme ay bintik la jch'in pasbon jbajtike, ja' yu'un k'alal ya x-ochotik, Kajwal, pasbon perdón, xchiukotik. Teme ay la jch'in tsak jbajtik ta jnajtike, como ch'ich' bak'et ya xbujlan te ch'ich' yu'un te k'ux k'ajk'ale, k'antik perdón ta stojol te Diose. Te Diose lom lek yo'tan ya spas perdón stukel. Ja' yu'un k'alal ya xk'ayojinat, libre yak awa'iy aba te k'alal ya awak'be te apetición te Diose y ya ya'iybat, kermanotak. Ya la'ik la jkejan jbajtik ta stojol, ya jch'uuntaytik, ak'a jkejan jbajtik ta stojol Jehová te jpaswanej ku'untike, xchi te invitacione, kermanotak. Ja' yu'un tejk'an abaik, hermanos, ja' sakube k'inal, y pongámonos sobre nuestros pies. Vamos a orarle a nuestro Dios. Te ja'uk te k'alal ya sta yorail, chapalix me te mesa, te xchi yu'un te nujpunele. Chapalukotik ejuk a, kermanotak. Pero la me kal, xchi te sk'op te Diose. Banti yak awich' ch'alel, banti yak awich' chajpanel, bin ora te yak awich' pasel equipar yu'un te ya xbajat a te ta boda, amado hermano. Congregándonos, escuchando la palabra, alabando y glorificando al Señor. Es allí donde el Señor nos está limando todas nuestras cosas que nos sirven, amado hermano. Porque si te quedas en casa esperando que vas a ser perfecto, nunca serás perfecto. Pero si venís a la iglesia, en una ocasión decía: "¿Dónde están los pecadores?". A veces dicen: "En la cantina". Y estamos equivocados. En la iglesia están los pecadores buscando misericordia del Señor. Porque cuando no conoces al Señor no te das cuenta que estás mal. Pero cuando venís a la iglesia es donde el Señor te va a hablar: estás mal, hijito, ma ba lekuk ayat, ch'in kerem, ch'in ants. Ma lekuk ta pasel te bin yak apase. Y ja'nix Dios ya skoltayat ta yijkitayel. Pero jpastik fuerza, amado hermano. Mayuk mach'a ju'emix yu'un, pero te Diose nok'o yalbel la'ik, xchi. Mayuk mach'a ya xu' ya yal te jo'one listo ayonix, ma'uk, ayotik to ta be. Amado hermano, todavía estamos en camino. Nadie podría decir: yo ya lo logré. Ma'uk, jumul awilotik. Pero Dios es tan bueno que ha levantado a los cinco ministerios para que nos equipen, para que nos preparen, para que nos adornen, amado hermano. Y solo la invitación de hoy es que obedezcamos. Venid, déjate equipar, dejémonos preparar, hermanos. Aunque la carnita le sufra cuando llegue la invitación, hay discipulado, hay culto, hay servicio, hay actividad en la iglesia. Aunque la carne se queje, amado hermano, pero hagamos el esfuerzo en venir. Y el Señor nos hará grandes cosas sobre nosotros. Oremos. Tatik Dios, ta ch'ulchan. Te bin ut'il bayel k'uxonkotik ta awo'tan. Ya xnopjon ta atojol, Kajwal. Koltayawonkotik sok ja'i kermanotak ini. Te k'alal ya sta yorail te yak awik'onkotik a te ta pas k'in yu'un te nujpunele. Kajwal, chapalukonixkotik sok a ja' pueblo ini. Manchuk ay bin ya smakonkotik, kuxul Dios. Ja' yu'un, Kajwal, sok spisil ko'tankotik ya jk'ambatkotik ja' sakube k'inal ini. Koltayawonkotik ta spasel o ta slejel bahel te chajpanel awu'une, Kajwal. Kajwal, koltayawonkotik yu'un k'alal ya sta yorail a te nujpunel te awalbeyejonkotike. Lekuk ayonixkotik a, kuxul Dios, y manchuk jo'okonkotik te bin ut'il te bayel mach'a la yal: A te jo'one ma xu' ku'un, ya xba kil jchan jbajlam. A te jo'one ya xba kil te binti ay ku'une, ya xba kil te mach'a ay binti ay pleito ku'une. Manchuk jo'okonkotik jk'oblalkotik, kuxul Dios, sino que al contrario, Kajwal. Li' ayonik, Kajwal, xchukonkotik, kuxul Dios. Pero también manchuk ja'uk jk'oblalkotik, amigo, bit'il a te ochat talel te ma ba alak'beyes sk'u'il te nujpunele, manchuk me jo'uk jk'oblalkotik abi, Kajwal, ja' jk'optik ta atojol, Tat. Muk' Dios a te lom bael k'uxotik ta awo'tan. Koltayawonkotik, Padre amado. Koltayawonkotik sok te iglesia, koltayawonkotik sok te pueblo awu'une, Kajwal. Padre amado, te rogamos que nos ayudes, papito lindo, a dejarnos, Señor, a dejarnos ser equipados por ti, Señor. Y bendito seas, Padre, te alabamos porque has levantado a los cinco ministerios para que nosotros podamos ser equipados y no tengamos pretexto alguno de no llegar bien vestido a esas bodas, Señor. Kajwal, koltayawonkotik jiche, kuxul Dios. Vas a bendecirte, jalwanej awu'un. Vas a bendecirte, pastore, Kajwal. Tu'unbeya xan te skuxlejale, kuxul Dios. Pero te jo'onkotik como iglesia, Padre amado, permítanos, Señor, te abra